Амҩадуқәа рҿы автомашьынақәа рныҟәцаҩцәа аԥҟарақәа еиларымго ахылаԥшра шдырӷәӷәоугьы, амашәырқәа аныҟало маҷӡам. Ари аус аҿы аҳәынҭавтоинспекторцәа рҭакԥхықәра шыҟоугьы, иаҭахуп ауаа рхаҭақәа рыцхыраарагьы. Ажәлар ҳацхраароуп, еиҭа аԥхьаргыланы исҳәарц исҭаху, иахьа са сыбжьы заҳауа амилициа еснагь ажәлар акәын, урысшәала уҳәозар, народная милиция. Ажәлар ҳадымгылар, ажәлар ҳмыцхраар, амилициа ҳамацарагьы ҳзыҟаҵаӡом. Аҟәа агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы амилициа аусуцәа дәықәырҵаанӡа иреилдыркааит напынҵақәас ирымоуи рхы шымҩаԥыргашеи. Шыҟоу жәдыруеит, ҭагылазаашьа арӷәӷәара, аԥсҭазаара иахьа ишыҟоу жәбоит, ауаа ҭахоит амҩадуқәа рҿы. Иахьа абри уаанӡа иаҳҳәоз временный учет аума, аԥҟарақәа еилазго, абарҭ иҵегь ирӷәӷәаны аус МВД иахьа ҳамч-ҳалшара иҳамоу ала, иацгьы иҟарҵоз акәым, иахьа ҿыц ҳәагьы ҳмыӡбаӡеит, аха ҳамч-лшарала иҵегь ирӷәӷәаны аус шаауа. Агәаҭарақәа мҩаԥызго аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнакцәа рымацара ракәӡам, дара ирыцуп егьырҭ аусбарҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Урҭ еилыркаауеит автомашьынақәа еидарас имҩанырго, абџьари зныҟәгара азин ыҟам егьырҭ амаҭәарқәа рымоу ирымаму. Агәаҭарақәа рымҩаԥгара џьоукы иаҭахны ишырыԥхьаӡоугьы, иҟоуп маҷк игәамҵуа, еиҳаракгьы амашьына аныҟәцараз иахәҭоу шәҟәыла еиқәыршәам. Ари амҩаԥгара еилазгаз изын аправа ааигар, дызланыҟәо разрешение злаимоу, имашьына иманы дцоит. Изамгар, амашьына аштрафстоянкаҿы иҳаргылоит. Аԥсҟы зку еиларго аԥҟарақәа рахь иаҵанакуеит аршаҳаҭга амамзаара, автомашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьа шыуашәшәырам зырҵабыргуа ашәҟәқәа рхашҭра, ирццакны аныҟәара, арыжәтә џьбарақәа ыжәны амҩаду анылара. Аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥырго агәаҭарақәа ирылахәуп 130-ҩык амилициа аусзуҩцәа. Арҭ агәаҭарақәа иахьа мацара акәӡам ианымҩаԥгахо, урҭ ирыцҵахоит ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.